Yonda ntomo gusio mu buyoboka no kore county ya Nyamira. Ingo boli bwa babeke yande. Eke yando boli bwa baba. Boli bwa babeke yande. Eke yande baba motengera nyangwe. Ingo boli bwa babeke yande. Eke yando boli bwa baba. Boli bwa babeke yande. Eke yande baba motengera nyangwe. Inge nyangwe so yacha yabulia. Yabulia nyangwe so yacha. Nyangwe so yacha yabulia. Yabulia baba motengera nyangwe so Inge nyangwe so yacha yabulia. Yabulia nyangwe so yacha. Nyangwe so yacha yabulia. Yabulia baba motengera nyangwe. Inge nyangwe so yarwa bogere. Bogere nyangwe so yarwa. Nyangwe so yarwa bogere. Bogere baba motengera nyangwe so Inge nyangwe so yarwa bogere. Bogere nyangwe so yarwa. Nyangwe so yarwa bogere. Bogere baba motengera nyangwe so Gerubo kamonyoncho. Obenga obeke rubo kamonyoncho kaimo kamambya chuniga sambe kiria tobu na mokole nyangi. Aenga togoronga roro. Aenga togoronga roro. Gasambe kiria to. Aenga gasambe kiria to motale koira maina montigere nyaboko mosubatie keango. Aenga togoronga roro. Aenga togoronga roro. Baba nyamuke kyande. Obenga obe baba nyamuke kyanda gachiko genda rocha gatiga orogena orogeno roango. Aenga togoronga roro. Aenga togoronga roro. Ani yatego kire. Aenga kumbe yatego kire charachani ya monyoncho. Aenga togoronga roro. Aenga togoronga roro. Nyaboke neke yango. Aenga nyaboke neke yango ke yango geta kuma. Aenga togoronga roro. Aenga togoronga roro. Kerubo kamonyoncho. Obenga obeka boka mambya chuni asambe keiria tobu na mokole nyangi. Aenga togoronga roro. Aenga togoronga roro. Baito Sibelyonge Mosega Sibelyonge ngabunalero. Mosaiga Sibelyonge Mwanyagetinga Sibelyonge Mosaiga. Mosaiga Sibelyonge Bangina Sibelyonge ngabunalero. Mosaiga Sibelyonge Abakakabato Sibelyonge nganomoboko. Mosaiga Sibelyonge Bangina Sibelyonge nganomoboko. Mosaiga Sibelyonge Abagisengo Sibelyonge ngabunalero. Mosaiga Sibelyonge Mwanyagetinge Sibelyonge ngabunalero. Mosaiga Sibelyonge Bakaka Sibelyonge nganomoboko. Mosaiga Sibelyonge Etatomito Sibelyonge nganomoboko. Mosaiga Sibelyonge Ekevomito Sibelyonge nganomoboko. Mosaiga Sibelyonge Mosaiga Sibelyonge ngabunalero. Mosaiga Sibelyonge chini kwa chini Sibelyonge nganomoboko. Mosaiga Erenda wana abantu bamito niyo tokonya kwa batainga tulende Kemira. Kemira kyomo kusiti gesira. Bondo wacha mono monali abagaka bamwanyagetinge. Erenda bono niko bataire ngatika tulende Kemira kyomo kusiti gesira. Sibelyonge Beto Sibelyonge Mosaiga.